Изурахме шахлы түркімі. Изурахме сізге қызлар. Так, микрофондарыны олсалар. Яра, мұнда шығып айтамын. Құрметіңіздер, қазір сәхнеге Идан бию ансамблінің әзірлік түркімін шақырабыз. Ең нәлі-нәлі бюшілері бізді шақырабыз. Жетекшісі Татарстан Республикасының от қазанған мәдениет қызметкері Радиф Ябаев. Менің қолы шатыр бюі әйлігіз құл шабап баршағыңыз. Нәлі бюшілеріңізді. Менің құл шатыр. Сен-Санс Левиц исполняет Анна Гайдер. Встречаем!